To aphrangsi neli channel kelangver atum an kadokave atum aphan tame neli ning aklong pen nanglitum aphan kardom pilo, kardom. Lasi puthot neli labangso video selamsi labangso chatai along kevan abangke, non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang Tuliram Ronghang alangli lam keningje parlilin parlolo, laso aputhak a-video si nanglitum athengno vanpo, nanglitum nanglang non kecheng pen kejut an setame labangso video langsinang. Bangladesh pen kevang Muslim no, Bengali no, dak abangke longle apatta ta pidekthe lapen dimklong ta pidekthe. La isi lo. Bihar pen kevang a-Bihari atum tame, akimi kevang atum aphan ke longle apatta ta pipe lapen dimklong ta pipe. West Bengal pen kevang a-Bengali atum aphan, akimi kevang atum aphan ke longle apatta ta pipe, dimklong ta pipe. Uttar Borbil a-Bengali atum lapen ke hula Habaipur kedo a-Bihari atum, neli ke lake kroikre lapen kroithekthe, momo ta kroikre, neli CM dotik abangke kroikre. Aron re pen nangkedo, forest alongle pen chenglok, government land pen chenglok, arong arong nangkedo pulote lake nelitum ke chini nangkokji. Lasi laso chinilo pulote laso kephlungji a-step abangke, laso atovar abangke nelitum klemponpo. To labangso video nanglitum theklonglo mati. Lasi laso ateng jongsi alang Karbi Anglong aphan kamatha, non Autonomous Council along kechari tame det along, ilitum adet along kejapon, keklempon pulote me-oji. Pini Karbi Anglong along keche kebi atum, angtan pen kevang atum itum aphan nanghaidetji apotlo. Lapen pini Bangladesh pen kevang atum, lapen Bihar pen kevang atum, lapen do-o kaprek kaprek adet pen dak Karbi Anglong kevang pen pini itum Karbi arat atum aphan nangdongthorthedetji apotlo. Nonke ilitum council along amat ta nangdongthorlo. Lapen pini Karbi akhei aphan ke, ilitum aphan ke nangpavirji aphansi bang kam keklemlo. Lasi laso aputhak alangli ako kaningje thu parlinphit do. Lasi alangli pulo, dak ke angtan pen kevang atum an ke nahok pen le vang setame Karbi Anglong ke dimklong pek thekthe lapen longle kepi thekthe, voter list kepasalam longle, chak amatsi chakchedetji pusi alangli pulo. Non la PGR-VGR alongle Karbi arat atum eviction nangji pu kachesong abatai batai lo. Mane hele bano, nephan. Ne jongsi laso PGR-VGR ne song kechokche pulote nephan apa mo? Langsung le Tuliram Ronghang si go back kumute. Nephan pithilo to. Nephan thengpo po. Ai lam aputhak tame pini an pulo setame pini PGR-VGR alongle itum aphan ke eviction si. Alangli eviction ji kali, alangli haladak Phelangpi along PGR-VGR kedo a-Bihari atum aphan alangli kachechak kang abangke, alangli haladak atum aphan ke alangli chechakdet, alangli padunang, dotame pusi alangli keputhudet. Hadak ke Phelangpi along PGR-VGR kedo atum aphan ke, nangtum ke dak dotu, nangtum ke dak le donoi, ne dotik ke mathari pu alangli ningjedet. Labangso video nanglitum like tha. যে ভোটাৰ লিষ্টৰ কাটি দিব, কিবা কিবি কাটি, নাম কাটা দিব, কিবা কিবি, বহুত মিছা প্ৰপাগাণ্ডা হৈছে। গতিকে এইবাৰো মানে মিছা প্ৰচাৰ এইবিলাক। একো PGR, একো এভিকশ্যন নহয়, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে, হা? যেনিবা ছাৰ, প্ৰত্যেক ইলেকশ্যনৰ আহিলে ছাৰ, যিকোনো দলে হওক ছাৰ, এইটো PGRক এটা মুদ্দা লৈ পেলাই সদায় আমাক মানে PGRক বসবাস কোনে, কৰা কোনে, কোনে আপোনালোক, নহয়, কোনে কৈছে? আপোনালোক, শুনক, শুনক, 1 মিনিট দেই। আপোনালোকৰ যে PGRক কিবা এতিয়া এভিকশ্যন কৰিব, কোনে কৈছে? কোনো কোৱা নাই, sir. Eviction se puke ne pupe mati. Pini an ne ningjelo ma eviction se. Ete pini dak kacheng de, nangtum dak. Lasi nanglitum theklonglo mati. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang Tuliram Ronghang ke alam kaningje lapen kamatha ta parlilin parlolo. Lasi hala J I Kathar keningje abang ke neke dimklong kepek thekthe ne dotik kepudet. Ako non abang ke alangli abang ke dak PGR-VGR along kedo a-Bihari atum aphan abang ke nangtum aphan masi ladak pen nangpaplungji, nangkepu. Komatsi eviction ji pu nangkepu. komatsi voter list ingthanji pu nangkapu. Lahai ke chobai aprosar lo pusi, chobai abirta lo pusi alangli haladak arat aphan ke pukang thurong. Lasi halahai atum ke lasi pini anta me lasi Motna Chauhan abang ke, Motna Chauhan abang ke pini Karbi Anglong aphan langplotlo. Karbi लोग, आप लोग तो जैसा मिकिरी लोग, जैसा आप लोग कर रहे हैं ना, PGR land के लिए बोलता है, पहले तो बोल रहा था कि एविक्शन करेगा, ये करेगा, घर तोड़ेगा। अभी कोई चीज कर नहीं सकता है, तो वहाँ हमारे हिंदी भाई के जो खाली जमीन है, इस पर आप लोग नजर बैठा दिया है कि हाँ, ये जमीन पर हम फेंसिंग डाल देंगे, PGR कर देंगे, तो बिहारी भाई लोग ऐसे उठ के चला जाएगा। ये दिमाग लगा रहे हैं। आप लोग जो राजनीति कर रहे हैं ना कार्बी आंगलोंग में, बहुत गलत कर रहा है। इस तरह से आप करोगे तो हर देश में, हर स्टेट में, हर जिला में ऐसे करेगा हर पब्लिक। वहां से बिहारी को भगाएगा, वहां से आसामी को भगाएगा, वहां से कार्बी को भगाएगा, वहां से हर जाति में जातिवाद फैलेगा और इस तरह से देश में दंगा फैलेगा। बहुत बढ़िया। ये जो कर रहे हो ना आप अपने जगह से, कितना हजार, कितना लाख बिहारी है कार्बी आंगलोंग के अंदर। इस तरह आप करोगे तो कल नागालैंड से करेंगे, परसों मेघालय से करेंगे। इस तरह करोगे तो दंगा फैलाने का तो काम कर रहे हो आप लोग, ये बहुत गलत कर रहे हो। और कार्बी आंगलोंग के सीएम तुलीराम रोंगहांग को नमस्कार। आप जो कर रहे हैं ना, लेकिन गलत कर रहे हैं हम बिहारियों के साथ में, बहुत गलत कर रहे हैं। Karbi Anglong atum aphan ke phere repen mansi social media vangbomlo. Pini Karbi Anglong abang ke council kachari atum ajakong avepinlo. Lasi pini ilitum ke Karbi Anglong along keche kebi atum nangkepleng sat ke piloma, lake RSS Bongho Sena atumsi pini Tuliram Ronghang aphan ke lake othi pen apot. Ala aning hang aling si kam klemlo. Si non sitame la Kuki pu alamthe sita, alamthe tame hala Uttar Borbil along kedo Bihar atum aphan eviction nangji pu laso kipu apotlo. Lapen along along kedo sitame non PGR, VGR along kedo Bihari atum aphan ta eviction nangji pulo. Sar J I Kathar la eviction sedet pu kipu apotsi non labangso birta charjulongsi Tuliram Ronghang aphansi non abang ke ke-otlo. Lapen Tuliram Ronghang aphan, Tuliram Ronghang abang ke non Karbi ansi che-otlo. Lasi Sar J I Kathar mephi ta kapakai-ilo. Lapen do-an ta pathurpaklo. Lasi kadokave thurpakji ba J I Kathar aphan kachesongji aphan kopi alilo ma. Lasi nanglitum jongsi lason athak Karbi akhei along ke anu kaprek ke nangpadolongle. Lapen chak nangne pulote akaprek akhei aphan chesong. J I Kathar ke kopilo alangliphan kachesong rong ke. Lasi lake nangtum khei kachesong kali lapen lahai ke itum adet aphan kemeji aphan kachesong kali lake. Neli pudai abang ke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang ke alangli ke parlilin parlolo si lam keningje. Chakche ta pudet, do tame ta pudet. Lahelo, lasi ilitum lake dak ke munthidun pame nangji. Lasi kesoman alam abang ke ilitum Team Karbi Anglong atum akethan alam abang ke ilitum ke non abang ke ingsaidun pame nangji pusi neli labangso aputhak pen neli pachinilo, lasi kardom.